Aigenda? Tiga matabantu bagweta pana. Sabina. Nakibuge tumateteiga. Anchimbian. Ngekebe. Narusa. Okay, so kwa ningi wakororosete. Rusina lengotenye chingo chia mbura rega bantu bali gotigangu. Njembu yande? Okay, so naye nkoligira kini. Akitego ngonya gotenya nasini. Ngotenye si? Mundu ndaracha anyore ituna naye ngotenyera. Otetembe kwe barasa. Uchimali mba okorora ngaibonu bara. Ayona no bonabe. Etuna tutanyo chimete imenje naye. Sawa na bodi gotego ngonya no ngonya. Lakini ikingeri kya muhimu. Ento ngero ntete ngotebi. Okay. No mete ningo anche tengeza. Teba Oboli mopi. Abana bali be school rena kunya korete mete. Munye gote kongaina ngatiro ngantaye. Aya oli igantu mete chemete para kini. Turatiga ayu gento ngero kere kiamana sana. Okay. Anko ya Okiondo. Eni anko ya no Okiondo uba mana kubointu ebire. Utaotegera ango tebi. Anko ya Okiondo anda ngelirero. Takora kwenete to korete chombe mi. Ya. Habona kagetu na ganda ngeri tukamba mangana ye chiombe. Na nyora konte bie binte bingaopi. Ngeke ya gotebi. Atete ko ni obule mubuino. Wito borobyo. Obo mutubwate. Anko. Bona anda ngiri tuna nyembe ebroka muligeli omugoli. Tiore atite tango takwani na kya kondi buna ngobona. Akene Kenya sae. Lakini nje asa njo hingwa njete ntete ngokonya. Ango gotebi ngatete ko ni obule mubuito. Obo ni bortu atigete. Matata. Atete ko ni. Bono nje nake sabu asa njo hingwa njete. Aisa ko ni obule mubuli umete nande mwasumbokire. Igota atinde tepi. Alenge buya piko nyatarasi banore. Bono akinke kya bono ngeke bona kwana kyara no bagire mubuito. Bona ata betuna aseke mira kiaba Gusii muiseke tabone tigwate rubulemo. Bona ateta abuoni bono bobubwa bono abuoni. Ekyara no muiseke njira te yora ate rubulemo ga. Lakini bono bono namangana bono ngeke wonte bwa. Umeteneli amenyeta so bokoro. Umete squeeze umiseke nara around kuinert obole mubwaise onye mumurata iyo nando umete kaga naye kwekoro igo bole mubu naye obone to kuinert ngati bono nche bono ngene obo munyene bwo bole mubu no watete to didingese wese na robwa ebo ni anche ngachite lakini none na maitas asira wone gento akora nike nje tete ngokonye buno mwanchi one ekyagera Okiondo ise kono bole mubuli baboli maiga oko teseke nsemba koko bono inki kera bega kon bon to kurusu kuruga wosenki to kole mabungesa igo bono bole mobungoli bono bona abono igo to seru kuruga go nawo munye no yara chawa kuna kibona rengeritiga etuna singe njoro muisike lakini bono ndete njengo konya noche okwenda ondetere eteto didi yao yeino ngende ase county ase Lands Commission. Ngende Lands Commission. Tuende eto change kuru aseri etali atatu mino kocha aseri etali yago. Noro na kibone go seri kitoko toko na tarabu go stoko kito seri no kuboko. Toko iroro to abo bisa bali bale mali ba Lands. Bachenji obole mu bokuru aseri etali atatu mino wocheri yago. Iri aninche bwe. Bono eteto didi yo soma obole mo no bwago. Okiondo na tema aibweka. Okiondo atayo. Anguta kumanya pi. Na amanya ngendo ngyara ko ikera bono obole mubwachira seri etali yawo. Nande na tema koni njira te yara oni otaranjira ni kyagera etaito didi eri kiruli etali yawo. Na beske bali ba mintorele. Bono na bono rachi kokonya beske ba mine kyagera mbayoga. Kobakonya mpaka tokole. Tokonya laki. Obe to likete tariana. Eli etali yawo. Bono gakire nango hakumanya gakuchko ngitango ta njia. Otete go itu wose no obole motete kokonya. Bono ningonya obole mokosengo itu. Inyora skuru tako irete. Au ni obolemo Adichibestions penye ya voice kabisa. Nchuto tigari. Otigari go otandike bono akesabu. Ikondi tora ko ikondi. Wose ukonya obole nande tiango tekene. Tako goita.
igente ke gitangani atita kongita akinje tumete toko mwira so mugambi kwanza tokorenda so mugambi ase omutureti no musab chief twende tumwerese nera tokonye noroche anko amanyite abantu abonspi inse the moment na chira so chief karatiga musab chief no musanyone inkora akatori chidiri nere igo kirige nenge arakore igente karo neke tora konyo bole mukwanza ikiagero kionda ise konyo bole moboli akiga Mungu moja utajua utateseka igobona gingoli keretariane na bitoko seria nkuru bole moboite gore moko maseri pimpa ka enyombeli ya tatu mino oko masero ko mate igatali mwago obole mobile boli ikiru lietariane ya tatu minto nende rigachirikali ko eretariane bona eretariane ndiri oko masoki sikoko oko bate birore nyombe yeli batigoro sawa bona ndo kora nike aigenda onde trete to did sawa ete to did ni meta tokole ni shughuli ndi turari keretariane bakarere mambi ikiagara are very serious ate to umugori mambi aito muri aiganya kole trete to did mambi tokore bwangu ntwarubono ubwana no bochi sister akekene yani na kesabu yani Sabina oyonganchite Okionda ate to como te century na te baya bakangi chengote asinge njobwa chani mbwate ko chasport biamuno aigenda tira meta bantu bagweta para onde tayo atonde tayo wa chikotoraren aigena iguri mambi to merane nkore trete so akimbia muno gasago tingwe bapi tingwe bambia muno sasa genda rende koten singonzi